Tukutuku ga ni kaulotu lekaleka, au vakabauta ni dua ga na ka me keitou na talanoataka ga ena vica ga na lima ga beka ga na miniti. Matasere sa duri tiko yani qo na Healing Mix, sa vakayagataka tiko na Kalou ena veiyasai Viti. Sega wale ga ni da rawa ni na vosa, dau vanua taucoko. Qo na taledi sa solia na Kalou. Keitou sega ni vinakata me tarogi keitou na siga ya na Turaga, vakacava na nomu taledi au solia vei iko, vakayagataka sega. Ena vuna e fomutaki kina na matasere oqo me rawa ni kacivaka, kuri tiko, kuri ira tiko na tamata ni Kalou, o ira na italatala, o ira na duru lotu, na kena kacivaki na itukutuku vinaka na otioti ni gauna oqo. Sa neitou itavi tale tu ga na sere. Vakacaca sara matasere oqo, history ga lekaleka ga. Me vaka na inaki o ni sa kila. Kaburaki, veivanua kece keitou sa valakova. Macawa rua sa oti tiko mai Lautoka. Tekivu ni yabaki qo, kalougata me keitou vakavula taucoko, me keitou lagasere, me keitou tiko ena neitou isoqosoqo lotu. Loma ni yabaki kece qo, tekivu ni yabaki sa keitou gole tu ga ena veivanua e sa i Viti. Kena vakadewataki tiko na itukutuku vinaka i Karisito ena sere. Sere qo e tauyavutaki ena 1980 se ka gone lailai sara. Taba vata beka ratou na Pathfinders. Na yacana na matasere qo, ratou tauyavutaka ratou lewe lima beka. Vakabauta ni na italatala tale ga e tiko kina. Se gone lailai sara na italatala, koya e qase vei talatala. E dua qo, na yaca ni matasere qo na Rocky House. Kevaka ni gole sobu na Kings Road, yaca i Naibita. Rai cake e dua na vatu levu toka i cake, vaka ga na Sleeping Giant oqo. Na yacana toka na Vatuvale mai na koro, Vatuvale. Dau caka kina na moce, era na qase liu ena nodra vanua ni valu. E rau veiwasani vata kei na matasere lailai ya. Se ka katikati, Pathfinder sa fomutaki na sere, matasere na yacana na Rocky House. Ni oti ga na Rocky House, dua na turaga ni Vanua Levu sa vakawati yani na ilega. Na yacana o Semi Naketa. Au vakabauta ni o ni kila na turaga qo, dau lasalasa vakalevu. Veivanua kece ni soqoni dau toka kina o koya. Mai matasere toka i Lautoka, mai ratou qo ratou tauyavutaka na matasere, ratou na New Life Singers. Qo tiko na turaga qo. Sa mai vakawati Wainibuka. Sa mani qai, sa mani dreti i Jo koya qo. O, sa mani dreti Jo koya. Gauna ya sa dreti Jo kina na matasere qo, a tauyavutaka na matasere levu qo. Sa oti tale ga na kena kaukaua. Au vakabauta ni inaki tiko ni Kalou me tekivutaka na Rocky House, me rawa ni sucu mai kina na cava, na veimatasere qo, me rawa ni vakadeitaki tiko ga na kena kacivaki ni tukutuku. Sa mani yacana oya na Healing Breeze. Vakabauta ni sa matata, ni sa rogoca tiko na, ni sa kila na lewe ni lotu. Dua tale ga na matasere, dau vunau wavoki tiko i liu, Healing Breeze, Semi Naketa. O Jo, sa vaka kina o Koro. Ni oti toka na kena otioti ga ni kena mai fomutaki na matasere qo. Na 2010. Dua na gauna balavu sa oti na volume 2. E rua ga na nodratou volume na Healing Breeze. Volume 1, volume 2. Oti ya sa dua na gauna balavu sa mate na matasere. Sa malumalumu ga o Semi. Sa tauvi koya e dua na tauvimate levu. Mate ni suka, vakabauta ni sega ni so vei kemuni sa rogoca ni talanoa qo. Sa mani leqa na turaga ni Vanua Levu qo. Dua na ka na mosi ni lomai keitou ni sa vakacegu. Nona soqo ni veibulu. Keitou a lako kina, tiko kina na turaga ni talatala. Keitou na lewe vica qo keitou lai buluti koya na cauravou qo. Sa mani keitou vakasama, isa, sa sega ni rawa ni vaka tu qo. E sa mai mate na matasere qo. Sa mani dua ga na gauna sa veitalanoa sara o Jo, keirau sa veitalanoa. Tiko tale vata kei dua na cauravou, sa vakacava mada me sa toso. Sa tomani na itavi qo. Sa mani keitou nanuma na 2009 me sa tomani oya. Sa mani biu tani ga na Breeze ko i muri, Healing Breeze. Sa curu ga mai na Mix. Oya sa yacana tiko na matasere duri tiko qo na Healing Mix. Mai na 2009 me yacova tiko mai qo na 2015. Keitou marau ni keitou mai toka qo ena gado ena Siga Tabu nikua. Na kena tutaki tiko ga na icakacaka qo, na kena kaburaki tiko na yaca i Jisu. Tou marau ni sa oti e dua na volume, na 2010. Dua tale sa voleka mai qo. Au sa vakanuinui ni na vulia vakalevu. Qo na dua tale ga na kena vakaqaqacotaki na noda bula. Da via dua na CD qo. Tiko kina levu na sere vinaka. Ena kena vakaqaqacotaka tiko na noda bula vakayalo, vakauasivi, me vakabulabulataka tiko, me yaca ni matasere qo na Healing. E tiko kina na veitukutuku vinaka e rawa ni vakabulabulataka na nomu bula vakayalo, uasivi na kena namaki tiko na siga na lesu mai kina na Gone Turaga o Jisu me da lai marau i lomalagi, se vakacava? Oya me neitou masu, noda masu vata. Me rawa ni da na lai yaco i lomalagi. Ni mai tiri na nona